наха гур яра, сан хьоме Нохчийчоь. Мичахь ю, мичахь ю, сан хьоме Нохчийчоь? Ирс далуш ца хилча, ца хьийза ши сача. Наха гур яра, сан хьоме Нохчийчоь. СагӀа доккхуш. А, бӀов ю. Хьан хилалаш, НогӀар? Тимур, Саламбек. ШолгӀа Саламбек, Муслим. Иштта. Дукхазахь тахана. Вай къоман турпалхочун Зеламхин сагӀа даккха гулделла ду, хӀокху махкара дерриге а адам. Ша декъаза яьккхинчу хан чохь шен дакъазаллина, шен тайпана ирсанна, хӀокху тайпана баьӀшаршка яккха цӀе йитина, гӀазот дахийла кхелхина ву и, везий-сийлахь волчу Дала цуьнан гӀазот къобалдойла. ТӀаккха тахана хӀара сагӀа даккхар барам, вайна ма-хаъара, вай махка дуккха а турпалхой хилла-кх, къонахой хилла, масийтта баьӀшаршкахь дуьйна, вай сий, вай нохчалла, вай къоман яхь ларъеш, шайн синош дӀа а делла, гӀазотехь белла кӀентий. Мы очень малочисленный народ. Как Киши-Хьаьжа сказал, нас мало, чеченцев. Чтоб не было у нас трагических событий, как у Зелимхана Харачойского, мы тоже должны быть один народ. Один чеченский народ. Ни ламрой, ни теркистхой, ни равнинные, ни тейпы, ни вирды, а один чеченский народ. И счастье чеченского народа, Ахьмад-Хьаьжас ма-баххара, это единство с Россией, за которое он отдал жизнь. Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин сагӀа дегӀ дага а лоцуш, иштта цунна тӀера вай массеран белларш дага а лоцуш, Дала мукъалахь, иштта вай Украинехь болчу сингаттамна, иштта вайн кӀентий беллачарна гечдар а доьхуш, биснарш могуш лелайтар а доьхуш, Дала мукъалахь, иштта Ӏалашо йолуш вовшахкхетта ду вай тахана. Суна Дела реза хила лаьа вайн паччахьна, хӀара юьрт чӀогӀа лам чохь хала адам дахаш хала меттиг яра. Тахана вайн паччахь бахьана а хӀоьттина, Делан пурбанца, цо массо а хӀусаме куьг кхачийна. Газ ю, свет ю, массо а ма ду, некъ бу, йоккха маьршо ю, къаьсттина хӀокху тӀехь доккха дакъа лаьцнарг. Ибрагимов Турпал-Ӏела ву, йогӀу юьртара а ву, ша вахане Ӏаш ву, тӀаккха шен комаьршо цо тахана гуча а яьккхи. ТӀаккха тӀебаьхкина хьеший массарна кхуза дакъа мел лаьцначунна Дела реза хила ала а лаьа. Дала мукъалахь, иштта хӀара хӀуманаш вай вовшашка тухуш хилча, вовшах кхеташ хилча, марзо а хила, гергарло а хила. Ша йолу дехаш Деле а еха, вайн кӀентий Деле а беха. Нийят долчу хьадаьхкина ду-кх, Дала къобал сагӀа дойла хӀара. Ша берш доккха сагӀа ду, берш зуькарш ду. ТӀаккха Дала мукъалахь, кхидӀа а вовшахкхета барт болуш, бертахь долуш цхьаьна вовшахтеттал Дала аьтто бойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дегнаш, бӀаьргаш делха деш, я АллахӀ, Дели. Хьоьга гӀийли мац кхойкхур те, я АллахӀ, делин? Хьоьга гӀийли мац делхур те, я АллахӀ, делин? Хьоьга гӀийли мац товжур те, я АллахӀ, делин? Сегодня в Харачое проходит обряд жертвоприношения памяти абрека Зелимхана Харачоевского. Сегодня 110-я годовщина. Существует в чеченском языке не то что пословица, поговорка такая. Юртан сий да, районан сий да, мехкан сий да цхьа къонах тоьар ву аьлла. Вот Зелимхан был из этого ряда. Первые имена навскидку: Тайми Биболт, так называемый «Гроза Кавказа», который воспевался и Пушкиным. Это и шейх Мансур. Это, если взять из современников, Руслан Хасбулатов, кстати, выходец из этого села. Очень показательно и символично то, что вот это мероприятие проходит памяти всех героев Отечества. Делан ламазана охьатосуш ву кхуш. Массо а да, яме, вуза а виза, дика доккха са баьхна. ТӀейогӀу заманчохь, тӀейогӀу заманчохь. Некъ ваха мерша а хилахь, зама мерша а хилахь, лаьцна а хилахь, вай дийна луъучу часахь, хӀора шарахь Зелимханца са дегӀ дага а лаьцна, оха меттан доккха сатуш 26 сентябрь. Ваха валуш хӀинца меттан кхайкхам бу шуна, дехьа иштта шуна Дала, Дала хӀун боху хьаца. Дала тӀаьхьа доьшу шун дерриг, Дала диканца бекхам бу шу, жамӀ бу, цӀе тӀе кхачадойла, Дала шу зерат Дала къобалдойла, вай сагӀа Дала къобалдойла. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.